Mus saib seb lawv tias ib co ntxhw nyob tom no no. Mus saib seb cas. Lub niag nceb mas txaus noj ib pluas li ib leeg na. Ua tom. Cas koj yuav tau haib no na yog? Hais tias los hnub no tau caij ntxhw koj niam na. Tau caij ntxhw, ntxhw pob ntseg mas luaj no na. Hais tias sab tshaj plaws. Tua ib hnub tau caij ib teg ntxhw mas zoo siab tsis txawj tag. Tua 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 caij ntxhw kiag. Sim neej no ntshai tsis tau caij ntxhw xwb, caij kiag ntxhw nraub qaum mas zoo siab tag tag. Tus me nyuam me ntawd, ib tug loj loj. Saib kuv yuav mus caij tus loj na xwb. Mus saib. Caij tus loj no mas, caij mus cas saud. Tsis koj mus nqa tsis laij. Ub, koj caij keej tiag yom. Ub, ces caij ntxhw hlo li tiag na yom. Tus me tus loj tib si na. Caij tiag tiag na, leej twg tsis tau pom mas, tuaj kuv coj mus na, tej no mas muaj ntxhw, nyiaj muaj cuam, muaj ib co nceb xub xub siab nram thiab. Cov nceb nram no mas ib lub mas txaus ib tsev noj na. Ces tuaj pom ntxhw lawm, zoo siab tshaj plaws. Nim nyog rov qab mus tsev lawm Koob. Me Koob, tuaj es, tuaj tua tib hnub ces peb cab ib tug ntxhw mus tsev lauj. Phooj ywg no, peb mus saib pab tsiaj nram no saib nej puas paub yog dab tsi na, kuv ib txwm kuv tsis tau pom na. Kuv yug los ces kuv cia li tsis tau pom li na. Yog nyias tsis khiav kiag na yog. Thaum ib khiav dim sab peev xwm coj dev raws, tab sis cas ziag tsis khiav hlo, nyob twj ywm xwb. Ua, noj zaub zom zaws xwb. Ces kuv ntshai thiab las, puas nrau neeg na. Ub, tus ntawm no tsa tsa kub tuaj ntxim yuav nrau sub lawm. Ua, txhob nrau na. Ub, tus dawb dawb os. Ub, ib txhia tseem pw, ib txhia sawv noj zaub, ib txhia tseem pw na. Ib txhia pw, ib txhia sawv noj zaub. Ub, teb chaws thaud mas tej no mas muaj tsiaj txhu noo ntws xwb no. Cov zoo nkauj luaj. Heev no los, tus nram no tus heev na, tus nram no tsa nqug khaj nrau tuaj os. Hnub no peb mus ua si los, leej twg los tshaib plab, peb tseem los mus yuav ib tug nyuag qaib coj los ci noj, coj kuv tus niam tsev thiab kuv thiab peb los noj su noj ib tug nyuag qaib ci no, noj tsis noj, peb lam haus me ntsis npias no. Koj niam, koj los tuaj nrog kuv mus si koj puas zoo siab thiab os? Zoo siab tshaj plaws. Nrog kuv tuaj mus si txawm zoo li cas los xij na, yog lub txiaj ntsim los yus tus me txiv coj yus mus si na koj niam na. Nyob zoo npawg. Koj yog noj tas li xwb na. Lub npe hu li cas thiab koj nyob qhov twg tuaj? Mas mas no los. Lawv Hmoob nyob puag pem lawv tias ntuj sawv teb tom pem tuaj. Ntuj sawv teb tom pem tuaj. Kuv lub npe hu ua Qhua no. Qhua no. Hawj Ncuab. Hmoob Hawj Ncuab. Zoo heev na yog li na. Hnub no koj tuaj mus ua si qhov twg os? Coj poj niam me nyuam tuaj tsim saib tsim tsuas vaj vas los mas los noj tus niag qaib ci ntawm no. Qaib ci tam sim nej noj qhov no nyob rau thaj chaw twg os? Npawg Qhua. Los Hmoob mas tsis paub na, suav tias nyob ntawm ntug Hau Ib Ntsoog ne. Nyob tom uas Hau Ib Ntsoog no los? Ces pab zoo siab heev na, yog hnub no coj poj niam me nyuam thiab koj thiab koj nkawm txij nkawm thiab kuv nkawm txij nkawm thiab peb tuaj mus ua si mas lom zem heev na. Hnub no peb tseem los noj mov ua ke, noj su tsis muaj mov, noj nqaij xwb. Ua si no zoo siab tshaj tsis muaj dab tsi pauv tau li. Niam ntxawm, ua li neb ob tug niam mus tsev neb puas zoo siab thiab os? Yog muaj lus tias neb puas ib poj niam lawm os? Nco ntsoov tiam no txiv qhua nyiaj hlub neb tshaj plaws na, yeej tsis yuav ib tug tshiab li lawm. Fab lwm tiam nco ntsoov thaum twg mob mob nkees nkees no los me koj txiv los tuav kuv txhais tes seb os, tuag mus txhob mam hais tej me tub me nyuam txhob muab lub qe lov, nco ntsoov rov qab los yuav txiv qhua thiab na. Txiv qhua mas hlub tiag tiag na. Qhov no mas yog nkawd ib khub niam txiv nyob pem uas Yên Bái tuaj na. Tus no ces yog kuv tus me niam tsev thiab kuv wb. Ces zoo siab tshaj na, mas peb yuav haus ib me pas npias ua ke zoo siab tshaj plaws. Mam ho sib ntsib dua sawv daws thiab na. Qhov no ces tsam ntsis lawv noj tag thiab ces kuv yuav noj thiab, kuv tsis khoom thaij lawm na. Li na. Zoo os na. Siab tiag tiag na, tej ntws no feem khiav yees xwb. Zoo heev na, leej twg tsis tau pom mas tuaj kuv mam coj mus na. Qhov no muaj nkoj, muaj nkoj hauv no, muaj os tim no, wb yuav caij ob tug os tim no si thiab. Tiag tiag. Zoo tiag tiag. Tiag tiag, dej no ya siab siab thaum ntuj, tsis ntau puag saum no los poob kiag saud los rau hauv no thiab. Koj zoo heev tiag tiag. Teeb lawm. Thaij ntawm no tau tau, coj tus me niam tsev qab thiab seb. Tshiab tsheb xwb. No tsis, zoo nkauj tiag tiag. Ib lub nyuam roob nyuam roob nyob tej no mas cuag nkaus lawv hais puag nram dej ntau av tsawg, lub nyuam roob puag tom nraj hiav txwv lawv muab cov neeg txhaum tuaj kaw tod ntawd. Tsis tshua muaj neeg, tshua muaj neeg thiab. Muaj kab mob tias tsis tshua muaj neeg coob. Neeg tsawg tsawg na. Xam tau tias yus ob niam txiv tuaj xwb los kuj zoo siab tshaj plaws lawm. Xam muaj ib pab coob coob los twb tsis cuag yus ob tug me txij nkawm sib sib hlub, yus ob leeg xwb los zoo siab tshaj. Tuaj tej tus tau ntxim hlub los thiab nyob li no xwb los kuj sib sib hlub los zoo siab tshaj plaws tsis muaj tsis paub tau li na. Zoo tiag tiag na. Zoo heev li os. Li no xwb es ib qho lam kuas ib qho me ntsis, thaij ib qho ib qho me ntsis no xwb, muaj cas mam sib hu ntxiv thiab na. Kuas rau nej sawv daws saib thiab. Ub, zoo nkauj tiag tiag. Ntses coob tiag tiag. Ces zoo nkauj luaj. Tej tus loj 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 nyob no. Ub, coob tiag tiag. Ub, cov ntses no mas tsis yog ntses dag, ntses tiag tiag. Ces zoo nkauj luaj. Ob, tsis tau pom ntses liab coob zoo nkauj luaj kuv na. Yog. Ub, coob tiag tiag. Tshaj nqi tsam lab ces na. Ub, zoo nkauj tshaj. Cas tej tus niag, ua cas tus noog tuag tiag tiag na. Cas tus noog tuag tim no tuaj koj tab tas. Cas tej tus niag qav luaj tuag no thiab. Tus niag qav tab tom yuav dhia, Hmoob tuaj tias yuav dhia ntawd na. Tus niag koos kos dawb paug tom koj ub thiab. Tus khaum khaum tej tus huab kib nyob hauv thiab. Zoo heev na. Yog cas muaj ub muaj no coob luaj tiag. Tab sis peb txhom kiag tus noog no mus ua su zog. Cas tej no diab quaj noog ntws, loj kaub tawg los quaj noog ntws. Koj paub tias peb tuaj puag tim tuaj. Daj tim tuaj. Puag tom, puag tom cov tsev daj puag tom kawg. Tom cov tsev siab siab daj vog nej khu tsoo kws tod. Plaub lub puag tom ko, peb nyob puag tom ko, tuaj tom ko qhov no tsis yog ze puas yog? Dej kuv loo teb los kuj tag quaj noog ntws xwb, nquab coob coob. Tsam no muaj kab mob nyuaj nyuaj siab li tuaj ua si na. Nce mus ua si os tsoom phooj ywg sawv daws os. Lub xov tooj thaij xwb tsis nco qab nqa tus pas thiab ces tsis hnov zoo na, thiab tshee tshee li cas los xij. Cia puas pem lauj. Tus poj niam hais tias li cas los xij tsis tau tus tshiab ces ua ib siab nrog yus xwb, tag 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 tiam no ces yus zoo siab tshaj plaws, txawm lawv hais dag yus xwb los yus zoo siab, tsis paub hais li cas li. Muab thaij mas rau peb sawv daws ho nrog saib tau ua si ua ke na. Zoo heev mog. Koj niam tus me zais plab zis zoo tiag tiag li os. Tig kiag qhov no, qhov no saud tes tam tseeb. Ces muaj tus no mas saud ib hnub hnub tsis paub nkees li os. Yog kuv mas kuv tsaug leeg tag kev na, tab sis mas tus no mas tsis tsaug leeg li lawm. Tsa tes hawm lub ntuj hais tias kuv mas yog ib tug neeg dawb huv. Sim neej no mas kuv lub me cev nkauj xwb mas yeej tsis tau muaj, tsis tau puas rau leej twg li, tseg kiag rau lub ntiaj teb saib xwb no mas ntuj os, cas hais mas cas yuav tu siab ua luaj thiab, chim siab tshaj plaws li os. Tsob no tes peb Hmoob toj siab tes hais tias looj swm hlauv cag no xwb ne. Qhov no pog tim tej yog thaj chaw kuv nyob nyob na, muab poj niam me nyuam nrauj ib cag ho yus tuaj nyob ib cag, poj niam me nyuam tuaj xauj yus no tes tuaj xyuas saib yus tes yus ho coj poj niam me nyuam tuaj khiav ua si tej no. Nkag mus pem tej roob no ces xyov kho siab ua luaj Hmoob. Tej no mas nws tsis muaj teeb meem dab tsi na, koj muaj nyiaj tes koj cev daim txheeb daim nyiaj rau xwb ho koj tsis muaj los lawv tsis hais kom koj muab dab tsi ntxiv li os. Zoo tiag tiag na. Tej no mas yog Hmoob tej Nyab Laj tej nyuag tsev ncig mus ua si. Tus muaj muaj hauj lwm tes khwv cas yuav tuag tom tej tsev, ho tus tsis muaj hauj lwm mas cas ib hnub mas mus lawm tsis paub pes tsawg xeev ntuj los twb mus li lawm. Coj nej mus saib tej nyuag pas dej, tej nyuag kev taug, ho tej nyuag kev mus ua si, noj nyob mus los cas zoo ua luaj thiab. Tus khwv mas khwv ciaj, khwv tus yuav tuag rau hauv daim liaj daim teb, ho tus mas tau noj tau haus thiab tus nyob mas cas yuav nyob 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 cas pw ua ntshav qab zib tas huv si, cas twb tsis tau mus ib yam dab tsi li ntuj. Ho cas tsim nyog rau tus nyob luaj, cas twb tsis tsim nyog rau tus mob thiab. Ho cas twb tsis tsim nyog rau tus khwv, tab sis tus khwv ho tsis tshua muaj mob ua li ko. Yuav cas tam tseeb os. Koj niam, ob hnub peb tuaj mas no mas muaj ntses, cov ntses liab ntses dawb ntses dub mas cas yog muaj coob luaj na. Qhov no tab sis mas mam saib zoo no cas tus no yog zaj tiag sav. Ua cas twb tsis nco qab pom zoo tus no yog zaj na. Tus ntev li ntev nkhaus voj nkhaus vooj hais muaj tes muaj taw si rau puag tod. Tam tseeb, cas muaj ib daim me nplooj na, muaj ib lub me tsev txawj kiag sab saud thiab cas yuav kho siab luaj Hmoob. Tam tseeb li os, zoo luaj tiag. Ho lawv ua si tej tus niag plab zais zis no xwb kho siab luaj. Tsis tau noj los tu siab ib zaug, noj tag los plab tsau tuaj tes mus tsis tau ib zaug thiab. Ua cas sim no tseem muaj ob tug me tsov zov rooj qhov ntawm no, qhov no yog ntshe yog Nuj Nplhaib thiab Ntxawm lawv ntag. Lub no yog rooj loog mus rau pem Ntxawm lawv lub tsev ntag, huab tais tsev ntag, lub qhov ob tug tsov zov no thiab. Ib tug los hlev kaus nyas sab tod tuaj, tus los hlev kaus nyas sab tod tuaj. Ntxawm nyob saum lub tsev cig cig teeb saum no tes yus cas mus ntsib tau Ntxawm os. Nuj Nplhaib na. Tej tus me zaj os hniav dawb paug saum no xwb yuav ua cas tiag lauj. Tus me kaus tw nkhaus nkoos muaj tes los muaj taw tag nrho li, hniav dawb paug saum xwb. Cov qhov twg los qhov zoo, zoo tag los zoo thiab zoo npaum nkaus li, npaum nkaus li lawv hais niaj hnub tej laus niaj hnub hais tias zoo npaum nkaus Xeev Laus lub hnub qub ntsiab no ntag. Zoo tiag tiag li.